Ɲiŋ naata le kabiriŋ tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ mansakundaa duŋ ye talaaroo ke sorondiroo la, i ye miŋ ke miŋ ye a loŋ ko coronavirus jankaroo wo le ye a saabu. Ɲiŋ karoo daamuta dulaa duŋ mansakundaa duŋ ye kibaaroolu bondi le ko marisewolu duŋ be yele la ka bo somandaa tala 6 la ka taa fo wulaaloo tala 6 la, aniŋ dulaalu minnu ye a loŋ ko duŋ wolu loŋ Alabatu dulaalu ti. Moo 100 ɲoŋo si beŋ noo jee le ka a je ko duŋ i ye i la Alabatoolu ke. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota Gambia Transport Union buloo kono duŋ ko mansakundaa kabiriŋ tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ i ye marisewolu yele aniŋ Alabatu dulaalu, i ɲanta feeroo bee ke la le ka a je ko duŋ ka itolu fanaŋ daa bula kuwo ɲiŋ kono. Driveroolu la minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ luŋ wo luŋ doroŋ wolu le ka dookuwo ɲiŋ ke. Ko i ye kumandiroo miŋ ke mansakundaa la duŋ niŋ i maŋ i maakoyi duŋ i be feeroo le ke la ka a je ko duŋ itolu fanaŋ si down strike ke, miŋ ye a loŋ ko duŋ driver wo driver te taa la dookuwo la wo luŋo la. Man dama ne strike jaru ko, because boo seetee four people, yaa ngi am 32 dalasis, 8 dalasis. Three people, yaa ngi am 30 dalasis. So 2 dalasis different moo fa nekk. Nte de maŋ paree ka ɲiŋ strike kuwolu ke, baawo niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye moo naani sika, dalasi 32 i ka wo le soto. Niŋ i ye moo saba sika duŋ, dalasi 30. Dalasi 2 dammaa, wo le be i teema. Woto feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko ntolu foota wo le la. Comme que yëfu mbootaay la, yëfu society la, man luñ def dinaa si ànd ak ñoom. Amul benn driver boo xam ne ni bokku si. Xam nga lu ma la, dañ bugga suñ jàmm. Ntolu bee le daa be ɲiŋ strike kono, baawo niŋ i ye a jiibee, puru ka moo talante sika, i ka miŋ sika nuŋ. Kabiriŋ coronavirus commencé ntolu ka wo le ke. Bari ŋa a je marisewolu yeleta aniŋ jaameŋolu, fo ntolu driverolu dammaa, wolu dammaa la kuwolu maŋ jiibee. N lafita mansakundaa de a ye jiibee ke ntolu fanaŋ bundaa la baŋ, baawo ntolu fanaŋ banku diŋolu le ti. Nguur gi nañ ñu consider, nañ ñu gestu. Su ñu gestu, ñun ñu dem grève. Xam nga lu ma la, duñ dóor kenn, duñ saaga kenn, dañoo toog suñ kër yi rek. La solution bi léegi daal, gars yi, lenn la, ñu ni neen waxtaan nañ, déggoo nañ ci kàddu. Ŋa daaniroo le ke mansakundaa bulu, ka a fo i ye ko puru i ye wo kuwolu jiibee. Anduŋ niŋ wo maŋ ke de, teneŋ luŋo la, ntolu bi taa strike duŋ ke la le. Seet naka la ak nan la. Dañu sonal trop, sister, billaahi wallaahi. Mënuñu dem, mënuñu dikk ndax ñoom. Man de, man maay nekk number one. Nte le be ke la moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko m be moolu sika la fo n na motoo ye faa tep, ko n na lansinoo ko n ɲanta moo miŋ sika la. Kaatu ko ntolu bataata le, bari ntolu fanaŋ jikoo be ɲiŋ ne kaŋ doroŋ ka n na dimbaayaalu balundi. Ay 7 lañ dee eb. Te soo obalee, soo waxee benn place rek, police yi suñ gisee rek ñu téye la. Meŋ na, tooɲaa le mu, driverolu ko teneŋ luŋo i be jerewo ke la le. Tooɲaa le mu, garaasoo bee le, ntolu la jaŋ garaasoo bee le, muumee bee mu. I lafita jerewo le ke la, haa. Yes. Wo le mu tooɲaa ti. Kabiriŋ March karoo 2020 saŋo miŋ ye a loŋ ko m be a kono duŋ, Gambia bankoo kaŋ duŋ ye kibaari foloo bondi miŋ ye a loŋ ko le coronavirus jankaroo soto. Mansakundaa duŋ wo daliiloo le ye a saabu duŋ a ye kuu jamaa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko duŋ a ye a londi ka a je ko duŋ ɲiŋ saasaa duŋ kana janjaŋ bankoo karoo bee la. A be wolu kono, ɲiŋ minnu ye a loŋ ko loŋ driverolu minnu ye a loŋ ko duŋ wolu le ka moolu sika ka i samba dulaa to ka i bondi dulaa doo to. Ka a je ko duŋ i kana moolu fandi i la motoo kono, i si pasaasee talantewo dammaa taa ka wo ke i la motoolu kono. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta doroŋ, driverolu duŋ ka i la niisuloo tandi kuwo ɲiŋ na baake. Aniŋ faŋo duŋ a ka a saabu doolu bi jee duŋ i ka paasoo daa lafaa daa la miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ wo le maŋ ɲaŋ na ka ke paasoo ɲiŋ ti. Wo ye a saabu faŋo duŋ mansakundaa duŋ ye talaaroo ke gaasuweloolu la ka a je ko duŋ boyoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko daa ye talaa. Hani faŋo duŋ i sinfaaɲaalu minnu taa ka a je ko duŋ ka i maakoyi, wo maŋ kaaɲaa itolu fee. Hani kabii doroŋ Gambia Transport Union duŋ i be miŋ kumandi kaŋ wo le ɲiŋ ti ko kuwolu bee muru a ɲaama, komi a be nuŋ ɲaamiŋ.